من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь, Аллагьны гьар ниъматларына. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин инсанлардан, бусурманлардан этип яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, бизин лап да сыйлы уммат Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам бийибизни умматындан этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьны ниъматлары бизге берген кёп бардыр, къардашларым. О ниъматлардан бирисидир Аллагьу Таала бизге агьлюлер берген, бизин ожакълар этген, эркекге къатын берген, къатынгъа эркек берген. Шо бек уллу ниъматдыр. Аллагьу Таала оьзюню ниъматларын айта туруп, Къуранда кёп ерде эсгере, Аллагь сизге берген ниъматлардандыр сизге Аллагьу Таала къатынлар яратмакълыкъ, дей. Гертиден де, шо адамны оьзюню агьлюсю болмакъ, агьлюсю болгъан адам шо камил адамгъа саналадыр. Гертиден де, агьлюлю болмакъ адам шо бусурманлыкъны сюннетидир, бусурманны ёлудур. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадислеринде айта: «Гертиден де, къатын алмакъ мени суннатымдан», – дей. Къатын алгъандан сонг, къардашларым, къатын эрни арасында болагъан гьакълары бола. Гьали биз барыбыз да билебиз кёп суннатланы, сакъал къоймакъ йимик, яда арада яйылгъан кёп суннатлар бар. Амма тек биз булай гёзге гёрюнеген затланы эсге алып, кёп гёзге гёрюнмейген затланы, къыйын болагъан суннатланы унутуп къалабыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде айта: «Сизин лап да яхшыгъыз агьлюлерине яхшы болагъаны», – дей. «Мен буса оьзюм агьлюме лап да яхшысыман», – дей, сизин арагъызда. О саялы биз агьлюлерибизге яхшы болмакъ, шо бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатыдыр, дин бизден талап этеген затдыр. Дагъы да суннатлардан бири – адам оьзюню къатынын сюймек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик асгьабаларыны айланасында олтуруп турагъан заманында асгьабаларыны бириси сорагъан болгъан: «Адамланы арасында сен лап да бек кимни сюесен?» – деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Хадижа радияллагьу ангьаны эсгерген. Оьзюню къатынын айтгъан, ону бек сюемен деген. Ондан сонг арадан кёп заман гетип, Хадижа радияллагьу ангьа дюньядан гетген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа къатынлары да болгъан заманда, шолай бирдагъы да асгьабаланы арасында олтуруп турагъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: «Сен кимни бек сюесен?» – деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Аиша радияллагьу ангьаны», – деп, оьзюню къатынын эсгерген. Сонг асгьаба бираз иржайып айтгъан: «Ону гьакъындан сорамайбыз, бизин арабызда кимни бек сюесен?» – дегенде, «Ону атасын», – деген. Ай, Абубакр асгьабаны радияллагьу ангьу. Къатынын сюймек, къатынына яхшы болмакъ бизин дин айтагъан, бизин дин уьйретеген эдеплерден, къылыкълардан, сюннетлердендир. Гертиден де, ожакълар, гьали юрт деп айтагъан зат не затдыр? Юрт деп айтагъан зат бир нече, нече, нече ожакълар жыйылгъан ер. Уммат деп айтагъан зат не затдыр? Уммат – ожакълар жыйылгъан уммат. Ожакълар кёп болгъан сайын шогъар уммат деп айта. Гьар ожакъны ичине сююв де болса, гьар ожакъны ичине ислам дин де болса, юрт да арта, уммат да арта, къардашларым. Эгер биз сюемсакъ бизин миллет артгъанны, бизин дин оьр болгъанны, бизге тарыкъ гьарибизге оьзюбюзню уьюбюзню гьайын этмеге. Неге тюгюл эсе, бизин гьарибизни уьюбюз шодур миллет чыгъагъан ер, бизин гьарибизни уьюбюздюр шо дин чыгъагъан ер. Бизин уьйде дин болгъан заманда, бизин уьйде яхшылыкъ болгъан заманда, бизин уьйде сююв болгъан заманда, шо чыгъажакъ къыргъа да, башгъа юртгъа да тиежек, элге де тиежек, миллетге де тиежек шону яхшылыгъы. О саялы къатынлагъа яхшы болмакъ ислам динде бек макъталынгъан зат. Яхшы бола деп айтагъан затланы тюрлю-тюрлю кюйлери бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта оьзюню токъташгъан гьадисинде: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Сизин къайсыгъыз динге къыйышмайгъан ишни гёрсе, шону къолуман токътатсын дей. Къолуман токътатып болмаймыса, тилиман токътатсын дей. Тилим булан да токътатып болмаймыса, юрегиман рази тюгюл экенни билдирсин дей. Юрегиман рази болмасын шо адам дей. Гьали биз уьйде яшайбыз. Бизин сюеген яшларыбыз бар, бизин сюеген къатыныбыз бар. Шолар гюнагь иш этегенни гёрген заманда бизин борчубуз бола шолагъа яхшылыкъ этип, шо гюнагьны токътатмакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Сизин гьаригиз къаравчу дей. Ва гьаригиз сизин соравгъа тутулажакъ, оьзю не затгъа къараймыса. «الإمام راع». Имам къаравчу. «وهو مسؤول عن رعيته». Имамгъа соралажакъ, оьзю не затгъа къарайдымыса. Не ерде имаммыса, шо ер саялы соралажакъ имамгъа. «والرجل في أهله راع». Эркек гиши де, гьар эркек гиши, ожакъны есиси, ожакъда къаравчу дей. «ومسؤول عن رعيته». Ва шо оьзюню ожагъы саялы соравгъа да тутулажакъ шо эркек гиши дей. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا». صدق الله العظيم. Сиз оьзюгюзню жагьаннемни отундан сакълагъыз дей. Ва сизин агьлюлеригизден сакълагъыз жагьаннемни отундан дей. Бизин борчубуз бола бизин уьй агьлюлерибизни сюймеге ва шо сюювден табала шоланы жагьаннемни отундан чыгъармакъ, къардашларым. Гьали бугюн мен айтмагъа сюеген зат къатын гишилерибиз гийинеген кюйню гьакъындан. Къатын гишилерибизни гьижабыны гьакъындан. Гьижаб деп не затгъа айта, гьижаб не затгъа борч болгъан, эркек гишини эркеклиги, гъайратлыгъы нечик болмагъа тарыкъ, динде макъталынамы, макъталынмаймы, шо затланы биз билмеге тарыкъбыз, къардашларым. Аллагьу Таала ислам динни камил этген. Аллагьу Таала ислам динни ичине гиччи затланы да тиймей къоймагъан. Гьатта къулланы, рабланы, шоланы гьакъларын да Аллагьу Таала Къуранда да, динде бар ерде шоланы гьай этилине. Гьатта къулланы. Бизге ислам динни уьйретеген, эркеклени оьсдюреген къатын гишилени гьайын этмей нечик бола Аллагьу Таала? Бизге ислам динни уьйретеген алимлени оьсдюреген къатын гишилени гьайын этмей нечик бола ислам дин? Шо къатын гишилени гьайын этип, шоланы ягьын, намусун гьайын этип, шолар бар наслыкъдан, бар яманлыкъдан, бар эсгикликден оьр болсун деп айтып, къатын гишилени Аллагьу Таала сыйлагъан. Не зат булан сыйлагъан? Гьижаб булан сыйлагъан. Гертиден де, бусурман къатын гишини гьижабы шону тажыдыр, коронасы. Шону гьайын этмеге тарыкъ. Аллагьу Таала къатын гишилени гьайын эте туруп, Къуранда кёп ерде къатын гишилер булан масъалалар эсгерилген. Гьатта Къуранда савлай сура бар, оьзюню аты Ан-Ниса, къатынлар деген. Аллагьу Таала къатынланы гьайын этмей къоймагъан. Динни гьакъындан язылгъан не китапны ачсагъыз да, шонда къатынланы масъалалары эсгерилмей къалмай. Неге деп сорасакъ, неге тюгюл эсе къатынлар динни юрютсе, къатынлар динли болса, жамаат динли бола. Жамаат таза бола. Къатынлар динни юрютмесе, къатынлар гьижаплар гиймесе, къатынлар дин айтагъан кюйде юрюмесе, яшамаса, оланы яшлары да бузула, оланы хоншулары да бузула, оланы къардаш-къурдашы да бузула, юрт бузула, эл бузула, миллет бузула, уммет бузула. Шо саялы къатын гишилени гьайын этмек, къатын гишилер динли болмакъ бек агьамиятлы зат. О саялы Аллагьу Таала эркек гишилени соравлу этген, жаваплы этген къатын гишилеге. Къатын гишилеге тарбия бермек учун, къатын гишилени гьайын этмек учун, къатын гишилени заралындан сакъламакъ учун, къатын гишилеге англатмакъ учун. Сиз тюз яшасагъыз, Аллагьу Таала сизге кёп зат онгаргъан. Сиз терс яшасагъыз, сиз фитна яйсагъыз, сиз шайтанны аскеринден болуп къаласыз деп айтып, гьакъыллы къатынлагъа англатгъан заманда гьакъыллы къатынлар англамагъа тарыкъ. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта бусурман къатынгишилеге: وقرن في بيوتكن. Сиз уьйлеригизде къалыгъыз, дей. Гьажатсыз, сиз уьйден чыкъмай къалсагъыз, бир зат да болмай буса, шо тюкенге барып экмекни башгъа адам алып къоюп бола буса, чыкъмагъыз уьйден, дей Аллагьу Таала айта. Неге чыкъмай? Неге тюгюл эсе къатынгиши сыйлы зат. Сыйлы зат яшыртгъын ерде болмагъа тарыкъ. Абурлу, сыйлы адам оьзюню абурун, сыйын билген заманда, шо оьзюне тийишли тюгюл, лайыкълы тюгюл затлардан оьзюн сакълай. Шо кюйде къатынгиши Аллагьу Таала оьзюне берген сыйлылыкъны англаса, шо къатынгишиге бир эркек де барып айтмагъа тарыкъ тюгюл: «Эй, гьижап гий, эй, уьюнгден чыкъма, орамда турма», — деп къатынгишиге эркек гиши айтмагъа тарыкъ тюгюл. Эгер къатынгиши оьзю англаса Аллагь оьзюне берген сыйлылыкъны. Шо къатынгиши англамаса, эркек гишини борчу бола шогъар англатмагъа. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Аллагьу Таала айта, ислам дин гелгенче алда, къатынгишилеге Аллагьу Таала берген сыйлылыгъы болгъанча алда, къатынгишилер нечик оьзлени аривлюклерин ачыкъ эте эди, шолай ачыкъ этмегиз, дей. Ислам дин гелгенче алда, къардашларым, къатынгишилени бир абуру да болмагъан. Тарихни охуп къарагъыз. Къатынгишилени абуру болмагъан. Ислам дин гелип къатынгишини абурлу этген. Ислам дин гелип къатынгишини кёп янына, къатынгишини гьакъын юрютмеген саялы Аллагьу Таала кёп къоркъувлар берген. Ананы разилиги, ананы сюймек нечик ердедир? Къызардашына яхшы болмакъ нечик ердедир? Къызын сюймек. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислери бар. Кимни къызлары болма да болуп, шо къызлагъа тюз тарбия да берсе атасы, шо атагъа къызлары саялы женнетге гирежек деген гьадислер де бар. Къызланы сыйлылыгъы. Ондан ислам дин гелгенче алда адамлагъа къыз тувуп къалса, шо къыз тувгъанлыгъындан уялып, къызы уллу болагъандан уялып, шону сав кюйде гёме болгъан. Шолай эсгикликден, шолай абурсузлукъдан Аллагьу Таала чыгъарып бизин, ислам динни тазалыгъын, ислам динни аривлюгюн берген. Сонг айта: «Шо алда, гьей къатынлар, шо алда сиз нечик эсгик эдигиз? Сизин абуругъуз ёкъ эди, сизин бирев де абурламайды. Шо заманда гийинегенде йимик, шо заманда оьзюгюзню аривлюклеригизни гёрсетегенде йимик, гьали гёрсетмегиз», — дей. Шондан сакъ болмагъа тарыкъ, къардашларым. Гьали къарасакъ, къатынгишилер рекламный зат болуп къалды. Машинни рекламировать эте, къатын бар онда. Футболну рекламировать эте, къатын бар онда. Любой зат, дарманны рекламировать эте, къатын бар онда. Бары затны рекламировать этегенде къатынлар бола. Къатынны шу шайтан нечикдир? Къатынгиши къыргъа чыкъгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадислерине гёре, шайтан къатынгишини алдындан безендирип, арив этип гёрсетме къарай эркеклеге. Артындан арив этип безендирип гёрсетме къарай. Ай, шайтан сюе къатынгишини себебинден эркек гишилени де жагьаннемге гийдиртмеге. Шо системаны къоллагъан бугюнгю жугьутлар да. Не этген? Къатынгишини аривлюгюн къоллап, оьзлени бар товарын саталар. Къатынгишини товар этип къойгъанлар. Дагъы да къатынгишилер, оланы къатынлары бизин къатынлагъа айтма къарай: «Сиз ущемлённыйсиз», — дей. «Сизин праваларыгъыз ёкъ», — дей. Буланы гьакъылсызлыгъы. Къатынгишилени къоллап акъча къазаналар. А олар буса энни эсе свободада. Олай болма ярамай. Бусурман къатынгишилер англамагъа тарыкъ Аллагьу Таала оьзлеге берген оьрлюкню. Аллагьу Таала чы бизин яратгъан есибиз. Аллагь бизге савлукъ берген. Аллагь бизге бары затны берген. Шо бары затны берип, бизин сюеген есибиз Аллагь айта: «Гьей мени къарабашым, гьей мени рабыням», — дей орусча айтгъан заманда. «Сен гьижап гиймесенг, сен пасат болажакъсан. Сен гьижап гиймесенг, сен уттуражакъсан. Сагъа мени рагьматым болмажакъ, сен гьижап гиймесенг. Мен айтагъан кюйде яшамасанг, мен сени оьзюмню сакълавумдан чыгъартажакъман. Сен сонг къалажакъсан инсан келпетдеги бёрюлеге къалажакъсан». О саялы, къардашларым, гьар ким гьайын этмеге тарыкъ. Гиччиден тутуп къызларын уьйретмеге тарыкъ гьижапны аривлюгюне, гьижапны гёзеллигине уьйретмеге тарыкъ. Бир-бир къатынгишилер, къызъяшлар айтагъан бола, эрге чыкъмагъанлары кёбюсю: «Эрим айтса, чырмалажакъман», — дей. «Мени эрим къоя», — дей. Я сени де, сени де эрингни яратгъан да Аллагь къоймай сени гьижап гиймесенг. Аллагь оьзюню сюювюнден, Аллагь оьзю сени гьайынг этмекликден сагъа гьижап борч этген. Сен буса эрим къоя мени дейсен. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Олай эрлеге де инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун. Олай эрлеге де бир альгьам, уьч къулгьу охуса да ярай. Олай эркекден къоягъан, оьзю рази, юрегиман рази къатын гишиси гьижап гиймейгенлигине инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун. Эркек гиши нечик бола? Эркек гиши оьзю англай. Эркек гиши оьзюню ойларындан биле башгъа эркек гишилени де ойларын. Оьзюню къатыны нечик къоюп бола, аякъларын ачгъан кюйде, къолларын ачгъан кюйде, башгъа ерлерин ачгъан кюйде чыкъмагъа нечик къоюп бола? Оьзю рази нечик болуп бола эркек гиши? Аллагьу Таала бизге оьзюню сюювюн берсин, я Аллагь. Шо сюювден табыла биз динни англайгъан кюйде. Бугюн бу сагьат эркек гиши барып къатынына айтса, эркек йимик, гий гьижап яда уьйден чыкъмайсан деп. Битди, о уьйде эришив башлана, о уьйде дагъы дослукъ, татывлукъ да къалмай, айрылмай къалса, о да бек тамаша. О саялы биз замангъа гёре яшама тарыкъбыз, къардашларым. Сюювню къолламагъа тарыкъ, аривлюкню къолламагъа тарыкъ. Аллагьу Таала гьатта гавурлагъа даъват этеген заманда, гьатта гавурлагъа динни етишдирген заманда, «Ва жадилгьум биллати гьия агьсан», дей. Оларман эриш, ай, оларман сен далиллер гелтир, олагъа динни, тюзлюкню англат, «биллати гьия агьсан», арив кюйде, дей. Арив кюйде, адамны юреги къачмайгъан кюйде, адамны юреги англайгъан кюйде, адамны юреги сюеген кюйде, къатын гиши сюеген кюйде гьижапны. Шолай англатмагъа тарыкъ. Къатыныман арив сёйлеп бажармагъа тарыкъ. Англатмагъа тарыкъ. Сени де есинг, мени де есим Аллагь. Муна гьали авлетлерибиз бар, шу авлетлени бизге берген Аллагь. Бизин сёйлеме къоягъан Аллагь. Бизге савлукъ берген Аллагь. Муна шулай адам оьлюп гетди, шону оьлтюрген Аллагь. Булай адам тувду, яш болду олагъа, шо яшны берген Аллагь. Бар затны берип турагъан Аллагь. Бизге буюра оьзюню сюювюман гьижап гиймекни сагъа. Магъа буюра сени гьайынг этмекни, сагъа буюра магъа тынгламакъны. Сен сюемисен мени булан бирче женнетде де болгъанны, сен сюемисен сен де, мен де жагьаннемден къутулгъанны, сагъа тарыкъ гьижап гиймеге бизин Есибиз Аллагь айтагъан кюйде деп. Шолай айтмагъа тарыкъ, англатмагъа тарыкъ къатынларына динни аривлюгюн. Къатынланы динли къатынлар этмеге тарыкъ. Межитде дарслар бола, мажлислер бола. Адамлар, къатын гишилер динли къатынларман бирче болгъан заманында оланы юреклерине дин гире чи. Олар межитге гелип насигьатгъа тынглагъан заманда оланы юреклерине дин гире чи. Олар гелип Къуранны охугъан заманда оланы юреклерине дин гире чи. Олар уьйде тургъан заманда гьар заман базар, не зат алма тарыкъ болса, къатын гиши бара базаргъа. Олай турса, къатын гиши оьзю бир ярты эркек йимик турса, эркек гишини ишлерин этип, ону юрегине ислам динни аривлюгю къайдан гире? О саялы къатынланы гьайын этмеге тарыкъ, къардашларым. Къатынлар янгыз бармай жагьаннемге, сизин де тартып баражакъ. Сизин де тартып баражакъ. Аллагьу Таала бизин базан эдеплерин уьйретген. Гьали бир-бир адамлар бола, мен къатыныма инанаман дей. Янгыз такси булан шагьаргъа да йибере. Мен къатыныма инанаман дей. Оьзюню ювугъу бирев гелсе, уьюне къатыны янгыз буса да, къоя уьюне гирмеге. Башгъа агъасы болсун, иниси болсун, узкъарысы болсун, хоншусу болсун, къатыны уьйде янгыз буса да, барып алып къой деп, шолай ихтиярлар бериле. Мен инанаман къатыныма деп. Инанмагъа тарыкъ къатынгъа озокъда. Къатынны гьар заман подозревать этип туруп, ону артындан следить этип, олай затлар динде макъталынгъан затлар тюгюл. Амма тек сени довериянг да, сен шо инамлыгъынг да, сени сюювюнг де, сени бар затынг болмагъа тарыкъ фи гьудудиллагь. Аллагь салгъан гьадларда. Аллагь салгъан гьадларда болмагъа тарыкъ, границаларда. Аллагьу Таала Къуранда не деп айта? Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Сиз, гьей эркеклер, дей. Бу Къуран аят тюшген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къатынларына. Бизин бирибизде бармы къатыныбыз Пайхаммарны къатынларындан сыйлы болгъан? Бизин бирибизде бармы къатыныбыз Пайхаммарны къатынындан эсе инамлыкъгъа бек тийишли болгъан? Ёкъ. Пайхаммарны къатынлары саллаллагьу алайгьи васаллам, гьунна уммагьатукум. Олар бизин аналарыбыз. Олар бизин аналарыбыз. Къатын гишилени сыйлылары Пайхаммарны къатынлары. О къатынгишилеге Аллагьу Таала айта, о къатынгишилер бакъгъан янына: сиз олардан бир зат тилеген заманда, бир матагь, бир зат тилеген заманда, فاسألوهن من وراء حجاب. Арагъызда пердев бар кюйде тилегиз, дей. Арагъызда пердев бар кюйде сёйлегиз, дей. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. Шолай этмеклик, шо тазалыкъдыр сизин юреклеге де, оланы юреклерине де. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатынларына булай болгъандан сонг, бизин къатынлар нечик болмагъа тарыкъ, къардашларым? Бу Аллагьу Таала бизге къыйынлыкъ этип сюймеген. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде айта: Аллагь сизге къыйынлыкъ сюймей, дей. Аллагь сюе биз женнет агьлюлер болгъанны. Аллагь сюе биз таза яшав яшагъанны. Шо таза яшавлардандыр шу эдеплени, къылыкъланы юрютмек, къардашларым. Аиша радияллагьу ангьа. Аишату Фатима радияллагьу ангьаны гьакъындан айтылына. Али асгьаба айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама оьзюню асгьабаларына сорагъан болгъан: أي شيء خير للمرأة؟ Лап да яхшы къатынгъа не зат деп. Къатынгишиге лап да яхшы зат не зат деп сорагъан болгъан. Бары да пысгъанлар жавап бермейли. Али асгьаба айта: فأسرعت إلى فاطمة وسألتها. Мен алгъасап бардым Фатима радияллагьу ангьаны янындан, огъар сорадым, дей, къатынгишиге лап да яхшы зат не затдыр? فقالت, Фатима радияллагьу ангьа айтгъан: ألا ترى الرجال وألا يراها الرجال. О къатынгиши эркеклени гёрмей къалмакълыкъ, эркеклер де муну гёрмей къалмакълыкъ лап да яхшы зат деген къатынгишиге. Муна Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къызы, къатынланы бийкеси. Муна бизин къатынлагъа да дарс, бизге де дарс. Фатима радияллагьу ангьа айта: къатынгишиге лап да яхшы зат базаргъа бармакъ тюгюл. Къатынгишиге лап да яхшы зат командовать этмек тюгюл. Къатынгишиге лап да яхшы зат бу эркеклени гёрмей къалмакълыкъ ва муну да эркеклер гёрмей къалмакълыкъ, ят эркеклер. Шу лап да яхшы зат къатынгишиге. Гьали муну къайдан алып айтгъан? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Али асгьаба муну эсгерген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: إنها فاطمة. Шу сёзлер Фатима радияллагьу ангьаны сёзлери деген. بضعة مني, мени бир пайым, мени гесегим о деген. ذرية بعضها من بعض. Гертиден зурриятлар, адамны потомстволары бири-биринден деген. Бу сёзлер гелген пайхаммарлыкъны гесегинден. Бу сёзлер гелген къатынгишини ахыратгъа ойлашмакълыгъындан. Шолай болмагъа тарыкъ, къардашларым, бизин къатынлар да. Шолай гьалны гелтирмеге тарыкъбыз бизин къатынлагъа. Бизин заманда телефонлардан, телевизорлардан, бир-бир китаплардан, не затдан только ишлемей, бизин къатынгишилени гьижапдан арек этмеге. Бизин къатынгишилени динден арек этмеге. Гьатта динни атындан сёйлейгенлер де бар динге къаршы. Гьали бизин заманда кёп болуп къалды олар. Психологлар, семейный психологлар, кимлердир олар. Къатынгишилеге олай советлер бере, Аллагь да, Аллагьны пайхаммары да бермеген. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. О къатынгишилер де олагъа аллана, муна бизин англай, мени положениеме гирген, мени англай, муна шу айтгъан кюйде этемен деп ойлаша. Сени яратгъан Аллагьдан бек ким англап бола? Сен саялы къыямат гюн шафаат этежек пайхаммардан бек сени ким англап бола? Сени яшавунгда гёрмеген, Аллагьны да танымагъан, ахыратгъа да ойлашмагъан не психолог англап бола сени? Болмай, алданмагъыз, бусурманлар. Бизге, бусурманлар, биринчи ерде болмагъа тарыкъ зат гьакъыл. Биз гьакъыллы болмасакъ, муна бугюн бу сагьат нечик ердебиз биз? Бир-бирибизге къаршы эришип турабыз. Бизин буса уьстден бары бизни бусурманланы топуракъларын да, бары затын да алып тура. Биз оьзюбюз англамагъан кюйде бизин яшларыбызны алып тура. Биз оьзюбюз англамагъан кюйде бизин къатынланы бизге къаршы чыгъарып тура. Бизин не гележегибиз бар? Гьакъылны къойгъан заманда муна шолай зат бола. Гьакъылны тутсакъ, гьакъылны юрютсек, къатынларыбыз да динли бола, биз де динли болабыз, яшлар да динли бола. Сонг яшавубуз арив бола, къардашларым. Гьижап гийген заманда гьали шартлары бола. Шоланы къысгъача эсгерип къояман. Биринчиси, къатынгиши гиеген опуракъ оьзю безенивден болмагъа тарыкъ тюгюл. Ай, гийгенсен, къатынгиши гие гёлек, о гёлеги оьзю арив, эркек гишини къаравун чакъырагъан кюйде, эркек гишини къарамагъа сюеген кюйде, шолай опуракъ болмагъа ярамай. Оьзю арив опуракъ болмагъа ярамай къыргъа чыгъагъан заманда. Уьйде къатынгишиге ярай ягъынмагъа да, нечакъы сюе буса арив опуракълар гиймеге де, эрине нечакъы кюйде арив болмагъа ярай. Гьар гюн башгъа-башгъа опуракълар гийип, гьар гюн башгъа-башгъа косметикалар сюртюп, башгъа-башгъа причёскалар этип турма ярай уьюнде. Амма тек къыр къатынгишини ери тюгюл. Къыр бёрюлени ери, сакъ болмагъа герек ер. Биринчиси, шо опурагъы безенив болмайгъан кюйде. Экинчиси, опурагъы бек назик болмагъа ярамай. Къатынгишини ичиндеги зат гёрюнеген кюйде. Яда буса ичиндеги затны сонг сыланагъан кюйдегиси ярамай. Шо эки зат: юкъа болмагъа да ярамай бек, бек сыланагъан кюйде де болмагъа ярамай. Неге тюгюл эсе, алимлер айта, къатынгишини юкъа опурагъы да болма да болса, сыланагъан опурагъы да болса, гьатта ялангач къатындан да бек шагьватын гелтирип бола дей. О саялы шондан бек сакъ болмагъа тарыкъ. Шу адам оьзюн алдатып къоя. Мен гьижап гийгенмен дей, оьзю юп-юкъа зат гийген. О гьижап болмай. Гьижап болмай. Аллагьдан къоркъамысан, гьижапны ойлашмагъа тарыкъсан. Гьижап не затгъа гийиле? Гьижап гийиле эркеклени къаравларындан сени сакъламакъ учун. Башгъа эркеклер гюнагь этмекге сени себеп болмай къалмакъ учун. Къарамагъа тарыкъ, сени опурагъынг къыйышамы гьижап маънасына, къыйышмаймы? Сени яшавунг къыйышамы, къыйышмаймы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: эки тюрлю адам бар жагьаннем агьлюлерден, мен оланы гёрмегенмен дей. Шоланы экинчиси къатынгиши, оьзю كاسيات عاريات مميلات مائلات дей. Опурагъы бар къатынгиши, амма тек оьзю ялангач. Шо маънада мен бираз алда ялангач деген зат айтгъаным. Опурагъы бар, амма тек оьзю ялангач. مميلات, оьзлер шо оьзюню ярты-юрту опуракълары булан эркеклени оьзлеге багъып тарта, مائلات, оьзлени юреклери де эркеклеге багъып багъа. Оланы башлары тюелени аркъалары йимик дей, чачларын тёбе этип. لا يدخلن الجنة. Шолар женнетге гирмежек, шолай къатынгишилер. Опурагъы бар, гьижабы ёкъ къатынгишилер женнетге гирмежек дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Муслим гелтирген токъташгъан гьадис. ولا يجدن ريحها. Женнетни ийисин де билмежек дей. Гертиден, женнетни ийиси буса, мунча да арекге чыгъа дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шонча да женнетге ювукъ да болмажакъ. Гьижап гиймейли, иштанлар гийип юрюмек, башын ачып юрюмек, мини-юбкалар гийип юрюмек, уллу каблуклар гиймек, къыргъа чыгъагъанда духилер этмек, къыргъа чыгъагъанда ягъынып чыкъмакъ, шу бары да зат къайдан гелген? Гавурлардан гелген. Гавурланы яшаву. Гавурланы яшаву, гавурланы адаты. Гьайванны адаты, гьайванны яшаву. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «من تشبه بقوم فهو منهم». Ким къайсы къавумгъа ошаса, шо шоларман болажакъ къыямат гюню. Къайсы бусурман эркек гиши, къайсы бусурман къатын гиши сюе буса тангала къыямат гюн бусурманларман бирче болмагъа, бусурманлагъа ошамагъа тарыкъ. Бусурманлар йимик яшамагъа тарыкъ, бусурманлар йимик оьлмеге де тарыкъ. Къатын гишиге бирде де ярамай иштан гиймеге. Иштан гиймекде нече тюрлю гьарамлар бар. Аякъларын гёрсетегени бир, сонг къаркъарасын гёрсетегени эки, сонг эркек гишиге ошайгъаны уьч. Нече зат бар онда? Къатын гишини къатынлыгъы къайда къала? Къатын гишини йымышакълыгъы, яшларына берме герек йымышакълыкъ къайда къала иштан гийип юрюйген къатын гишиде? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: Аллагьны налаты болгъан, Аллагь налат бере олай эркек гишилеге, оьзлер къатынлагъа ошайгъан. Ва дагъы да Аллагьны налаты бола олай къатын гишилеге, оьзлер эркеклеге ошайгъан, дей. Бухари гелтирген токъташгъан гьадис. Аллагьдан къоркъагъанлар, ахыратын ойлашагъанлар, сююв булан, рагьму булан, яхшы булан, яхшылыкъ булан динни етишдирмеге тарыкъ, динни яшавгъа чыгъармагъа тарыкъ. Явлукъ гиймейми? Бир айгъа оьзюнге къаст сал, шу бир айны ичинде мен къатынымман арив туражакъман, шонуман арив сёйлежекмен, шогъар арив насигьатлар этежекмен, бир айны ичинде явлукъ байлайгъан кюйде. Сонг бирдагъы бир айгъа оьзюнге зат сал, узун енгил зат гийген кюйде. Сонг дагъы да шолай астаракъ, астаракъ ишлеп буса да, гелтиригиз къатынларыгъызны динге. Сиз бугюн къатынларыгъызны динге гелтирмесегиз, тангала олар сизин гелтирежек жагьаннемни отуна. Аллагь сакъласын барыбызны да, я Аллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «الغيرة من الإيمان». Адам гъайратлы болмакъ, адам ревнивый болмакъ имандандыр, дей. Иманны аламатларындан адам ревнивый болмакъ. «والمذاء من النفاق». Адам шу гъайратсызлыкъ болмакъ, ревновать этмейген хасият адамда من النفاق. Нифакъдан, мунафикъликден, экибетликден, иманы ёкъгъа аламат. Шондандыр деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бек гъайратлы болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Саъд ибну Убадат деп айтагъан бир асгьаба болгъан. Башгъа асгьабалар ону къайратлыгъына, ону ревностуна тамаша бола болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сиз ону къайратлыгъына тамаша боламысыз? Гертиден де мен ондан эсе бек къайратлыман», — деген. «Менден эсе бек Аллагь къайратлы», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю оьзюню агьлюсюне къайратлы болгъан, бусурманлагъа къайратлы болгъан. Бизге де шо къылыкъ тарыкъ бола, къардашларым. Бизге де шо къылыкъ тарыкъ бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню агьлюсюню даражасына сала болгъан башгъа къатынгишилени де. Эгер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёре болгъан буса бизин замандагъы къатын-эр тюгюллер бирче орамда юрюйгенни, биз къарап гетегенни йимик къарап гетип болмажакъ эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, бизге де къайратлы болмагъа тарыкъ. Биринчи ерде оьзюбюзге, оьзюбюз динни юрютмеге тарыкъбыз. Биз къатынларыбызгъа айтабызмы гьижап гий деп? Къатынларыбызны чакъырабызмы динли болмагъа? Биз оьзюбюз де динли болмагъа тарыкъбыз. Бизге тарыкъ тюгюл къатынларыбызны гьижаплар да гийдиртип, къатынларыбызны яшавларын да бузмагъа къарап, оьзюбюз динни англамайгъанлыкъдан, сонг къыргъа чыкъгъан заманда ялангач къатынлагъа къарамагъа бизге тийишли тюгюл. Бусурман эркек гиши шончакъы эсгик даражагъа тюшмеге ярамай. Гьали къарагъыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къайратлыгъына бир мисал. Умму Саламат айта, радияллагьу ангьа, бизин анабыз: «Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янында эдим», — дей. «Бизин булан бирче Маймунат да бар эди», — дей, Пайхаммарны агьлюсю. Шо заманда гелди, дей, Ибну Умму Мактум. Бу адам сокъур болгъан. Бу гирип гелген, فدخل عليه, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне гелген. О заман уже гьижап борч болгъан заман, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «احتجبا منه». «Яшыныгъыз ондан», — деген, «тайыгъыз», — деген. Сонг гьали айта, Умму Саламат айта: «Мен айтдым, гьей Аллагьны элчиси, о сокъур чу, бизин гёрмей чи о», — деген. «Бизин таныма да танымай, гёрме де гёрмей», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сиз экигиз де сокъур дюрмюсюз да, сиз гёресиз чи», — деген. Гьатта оьзюню къатынлары сокъур адамны гёргенин де сюймеген. Шонча да бек къайратлы болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Имам Малик оьзюню «Муватта» деген китабында Айша радияллагьу ангьаны гьакъындан гелтире. Айша радияллагьу ангьа сокъур адамны яшынгъан болгъан. Сонг огъар айтгъан: «О сени гёрмей чи», — деп. Сонг Айша радияллагьу ангьа айтгъан: «Мен гёремен чи ону», — деген. Шу гьадислерден арек болма ярамай бизин заманда эркеклеге де, бизин заманда къатынлагъа да. Аллагьу Таала бизин иманларыбызны гючлю этсин, я Аллагь. Динни бир яртысын юрютюп, бир яртысын юрютмегенлерден этмесин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин эркеклерибизге эркеклик берсин, иман берсин. Къатынларыбызгъа къатын хасиятлар берсин, иман берсин, я Аллагь. Пайдаланма биринчилей магъа, сонг барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.